Вечкевикс ялгат, течи пекстави нилеце фестивалесь, конатась алтазель Владимир Ромашкинэнь. Но панжови кавксоце фестивалесь киштемань и морамонь Дорамась терди. И свал, кода пурнаильть весе эрзятне, васняяк кирвастильть штатол. Течи штатолонь минек кирвастсы Петр Владимирович Рябов. Сон те канстонь кандсь и канды минек чис. Чатьмонеде! Инешкепаз! Верекшипаз! Тон неицясь, кода тикше касы, Тон марицясь, кода пеште панжи. Неимизь, марямизь, сюконятано пильгезэть, Пшкадяно валдо оймезэть. Верев кепедсынек кеденек, Масторов нолдасынек сюкпрянок. Ознотано эрямонок кис, Ознотано масторонок кис, Ознотано раськенек кис, Ознотано эйкакшонок кис. Кадык чачить, касыть тяканок, Раштицякс улить аванок, Маштицякс улест цёранок. Ванстомизь, идемизь, ятонь ломанде, Ормадо, апародо, зыяндо. Макс ломатненень паро эрямо, Масторлангсо ладямо, Вейкень-вейкень вечкеме. Лисьмакс парот лисезэ, Леекс эрьметь чудезэ, Кенкш пряваяк совазо, Кенкш алгаяк лисезэ. Минь тонеть течи макстано шумбра кши, Тон миненек макст шумбра чи. Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот!